Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa, ia video-na anga Rickmarak, da·alni tarik March-ni 29 sal. Ia video-ni title aro thumbnail-ko na·simang nikbana gita man·ahan. Ia me·chik je bi·sako na·simang da·o ia photo nikna gita man·engachim uan Goalpara, Kolaipara A·chik songo songdonggipa ong·an. Aro ian Lasen Sangmani demechik ong·achim. Ia me·chik bi·sani bimingkon Agape Sangma minga. Na·simang haida ia Agape Sangmani gimin badiaba website-rango, badiaba YouTube channel-rango knana gita man·engenok. Da·o ia me·chik bi·sani mikrono tumor sae donga. Aro ia me·chik bi·sani mikron samsade bilongen dal·e ripomaha, na·simangba da·o ia photo nikangna gita man·enga. Ia me·chik bi·sako sana bananiko dakna gita ia me·chik bi·sani ma·gipa pagiparang cholgri ong·pa. Indaken songsul noksulni dakchakaniko man·na gitaba uamangni songsul noksulba inditana choligiparang ong·pajani gimin uamangba dakchakna gita man·pajan. Indake ong·on, jemangan ia video-ko nisopaengachim na·simangba ia bi·sana je man·a na·simangni man·ani gita ia bi·sana dakchakatpachina gita website ba ia online media gita na·simangko mol·molatpaenga. Aro ia me·chik bi·sako da·o Guwahatio, Guwahati Sankardev Eye Hospital-o done sana bananiko on·enga. Aro ia bi·sani operation ba surgery da·al salni bako ong·enga. Indake ong·engon, ia operation ba surgery chu·sokgipa ong·china gita an·chingba, an·chingni bi·anio gisik ra·pana ia me·chik bi·sana. Aro na·simang badita man·a ia me·chik bi·sana dakchakaniko on·pachina gita sakantikon angni gita mol·molatna kusi ong·paenga. Indake ong·engon, ia me·chik bi·sara bilongen seng·gipa ong·achim aro ku·sikrangni bilongen asra ba buchima budepa dake namen bebetna man·achim namiting somaiode. Aro da·oba ku·sikde namenga, kali mikron mangmang ua saimingna bilongen neng·nikanirangko man·enga. Batanggimin somairangoni pagipa ma·giparang sana bananiko dakna gita joton ka·ahachim, indiba tangka paisarang bilsokjani gimin ia me·chik bi·sako sana bana gita nambate sana bana gita man·jaha. Uandake a·selsa da·alo ia me·chik bi·sa indakgipa obostarangona sokangna gita nang·aha. Da·al Sankardev Eye Hospital ia me·chik bi·sako surgery ka·enga, da·si agana gita. Aro an·chingba, an·chingni bi·anio ia me·chik bi·sana gisik ra·atpana. Indake ong·engon da·si agana gita jerangan man·paachim, man·paode bang·a bang·gija ia me·chik bi·sana dakchakaniko on·pana nimna anga mol·molatna kusi ong·paenga. Aro da·o an·ching ia me·chik bi·sani pagipani agangipa kattarangko dikdiksa knae ra·angna. Anga saksa Agapeni pagipa, ia an·tangni bi·sako sana bananirango tangka paisa dongjeming ia ang bi·sa a·bachengode mikron nikja unonin daktorrang agana, bachi rimangeming, hospitalchi rimangeming sane nibo ineming. Unora check up ka·e ninaba, Goalparachi ra·angnaba tangka paisa dongjeming unoba ru·jok. Indakeming ja·mano, indaken ka·sen ka·sene ja·mano kuirangko doneming, ra·ange niora Goalparachi ra·ange nibo nana ra·angeming check up ka·e niora chiba man·jeming, maiba chinai Guwahatichi watatpiltaia. Indakeming unoba ru·uttaijok chinga re·bapileming tangka paisa chanchie niora tangka paisarang dongpaja, maidake dakgenok ineming chingara dongaijok. Do·ba minja aro matchu palataieming, iange nitaiaha Dudnaichi, unoban man·taijeming dongtaiahachim chinga. Tangka paisa dongjak. 10,000-chi mangba kakoba man·ja, maike chiligen ine dongaiaha chingade. O sante santesa bi·sade mikronba sa dal·ang ruruaha. Maiba tumor donga nakon bi·saba. Do aro rongsaba chona noan dal·bataigen iabo apsantaigen ine agantokenga aro manderang, daktorrang. Do uan apsan ong·taigen aro uban. Do rongsa da·o maikai ong·a uan iken ong·taigen uban. Da·ode chonenga, ja·mande uban apsantaigen ine aganenga aro. Na·simang Agape pagipa Lasen Marakni agananggipa kattarangko knana gita man·ahan. Aro je manderangan ka·sae dakchakatna skengachim description-o ia bi·sani abitangni account donga. Na·simang una watatna gita man·gen aro GPay number-ba ia description-o donga. Ua GPay number-onaba on·ate dakchakanirangko on·atna gita man·gen. Mitela sakantikon ia video-ko nianganina aro jemangan dakchakna gita man·pajagenchim ong·oba ia video-ko share ka·atbo, jedakode na·simangni share ka·anichi saoba niksoenggipa manderang ia bi·sana dakchakatna gita man·pagen.